An·ching an·tangtangni ba·ra chola aro una agrengipinrangko su·srangna gita srap baksa winge chio sim·e dona. Maina an·chingni ganenggipa ba·rarang, cholarang sengani gimin ba mitchiani gimin. Uandake da·alo ia sabon ba srapni bucket-o chapgimin me·chik bi·sara sawa. Uni gimin ia video-o nigen. Ia video-ko a·bachengna skang na·simangko mol·molna namnikenga. An·chingni A·chikkuchi dingtang dingtang fake ong·gnigipa kattarangko ba knaronggijagipa obostarangko knae ra·na gita ba u·ie ra·na gita screen-o nakatenggipa subscribe-ko sikdepachina aro bell icon-koba sikdepchina. Ong·jaode a·gilsakni obostarangko ia channel gita knajawa ba u·ie ra·na man·jawa. Bang·a manderang Nirma sabon-o ba sraprango plastic-o chapgipa me·chik bi·sara sawa uko uija aro da·ororona kingking washing powder Nirma ia gate-rangkoba ring·e rokuenga. Indiba ia Nirma sabon aro Nirma srapni bucket-o plastic dongenggipa me·chik bi·sara sawa uko uitokja. Nirma bucket-o chapgipa me·chik bi·sani biming chong·mote Nirupama ong·a. Aro uara Karsan minggipa mandeni demechik ong·achim. 1981 bilsio Gujarat-o Nirma washing powder-ko a·bachengaha. Aro ua an·tang demechikko namen ka·sabeachim. Indinde Karsanni demechikko Nirupama ine mingachim. Indiba ka·sae Nirma ine bimungchi okamrongachim. Nirupama skul poraiengachim. Salsao skul iangmitingo rang·gitik gari baksa accident ong·e ua me·chik siaha. Indake Karsan an·tangnate namen duk ong·beaha. Maina pagipa ong·e demechikna chanchisoa dongachim. Salsao angni demechik dal·e namen tangka gamaichina ine. Indiba demechik siahani a·sel Karsanko ning·tua duk ong·atachim. Indiba pil·e gisikko chanchiaha. Nirmako bang·e tarie palanichi gipatgen ine. Karsan an·tangni Nirmako tarie palna a·bachengaha aro Nirma bucket-o noksakoba tapaha. Un somoio photo ka·ani noksarangko namen komie sa man·aiachim. Salsao Nirupamani skirt gane wilwile roako bucket-o noksako photo ka·e tapaha. Indiba bajar aro dokanrangona Nirmako bikoton namen nikanirang re·baengachim. Maina Nirmana agre gipin sabonrangba competition dakpile dongachim. Uni gisik chanchi man·pilahachim. Chu·sokjawakon ine. Indiba Karsanba dontongjaha. Bajaro Nirmako gonggittam ata palna a·bachengaha. Maina bang·a kangalrangna namen nambeani ong·achim damko komie palaniara. Karsan government-ni kamkoba ka·achim aro kam matchotao cycle-o nokrangchi re·e Nirmako palna a·bachengaha. Indake ka·sin ka·sin Indamabad-o ia sabonko manderang uina a·bachengaha. Indiba Karsanni on·titi neng·nikanirangko chagrongaha. Maina dokan dakgiparang baki ra·aiachim aro paisa ra·ani sokon agan betbete bon·ataiachim. Uni gimin maiko dakpilgnok ine chanchipilahachim. Indiba mingsa upaiko ua chanchiaha. TV-o Nirma uni gimin advertise ka·na ine an·tang manderangko okame mitingaha. Indiba TV-o advertise ka·na skang bajar aro gipin rama dalrango Nirma bucket-ni plastic-rangko bon·e kolamchengaha. Uni ja·manosa washing powder Nirmako TV-o advertise mesokaha. Uni ja·mano dokan malikrang aro public-rangba chakana aro palna namnike nikaha. Undipetsa an·chingni India a·songoba ia Nirmako uina aro ma·sina a·bachengaha. Aro uandake Karsanba an·tangni demechikni miksongako chu·sokatna man·aha. Uni gimin na·a Nirmani gimin uiani ja·mano maidake nika comment-o agane on·pachina. Aro like ka·pachina. Aro ripengrangnaba share ka·pachina. Maidakode uamangba Nirmani maidake ong·baa uko uina man·gen. Bon·kamao subscribe ka·e donangpachina na·simangko mol·mola. Bon·e nianina sakantikon mitela.